I want to give us this piece of advice. Train your children in the ways of the Lord, and I promise you they will not depart from it when they grow old. Proverbs 22:6. Look, evil is evil. Bad tree can never bear good fruits. If justice is served in Nigeria, I tell you, 95% of Nigerians will be in life jail. Bible says that all have sinned. Nigeria is the typical example. Some top government officials that loot public fund arrest some boys who steal individual funds. What an irony. Watch this video and say no to evil. My name is Brother Paul Ochigbo. May God bless you. These two Nigerian guys you are seeing on my screen, one is 24 years old and one is 21 years old. They are siblings and brothers, and they are currently in prison in America now, 17 years imprisonment. What happened? So in 2022, they hacked somebody's Instagram account and then used a female picture, posted a female picture, posing to be a woman. Do you understand? Come begin dey chat one guy up wey dey 17 years for, is it Florida or Michigan, for USA. Do you understand? One small 17 years old boy. You know, e get wetin dem dey call sextortion, wey be say you go dey chat person up, dey claim say you be wetin you no be. Later, the person go come send you in. Do you understand? You go come later use am dey blackmail am, dey tell am say if he no send you money, you go leak am online. You know all those things wey dem dey do now, wey dem dey do for Naija. Of course, you can't do it in this country. Come try am for this country now, make you know how far. So what happened? They don chat this guy, chat am, chat am. The guy dey believe say him dey chat with one fine girl. Sotey e go when he go reach now, they ask am say make him send the picture of himself wey dey naked, when he do this one, and which he eventually sent. Then after he don send am, later they come tell am say they no be girl o. E get another one sef, another third suspect. You understand? That one sef, see am, see the picture. This one now still dey battle for him life now. So they come say, "I no be girl o, I be boy o, we dey Naija." They do this act for Naija, for inside Lagos. If you don't send us $1,000, we go send the picture online. They don go screenshot all the people wey dey follow the guy for Instagram, check everything, say we go send them go your school, everything, because they don hold the guy information. One small boy. The guy come run around, run around, run around, carry $300 send to give them. As the guy send $300 give them, they come say the thing no dey enough, say him go complete am. Small boy wey dey 17 years, now he no know where he go go bring out $1,000 from. So the guy say he don try everything, say he no know where, say this point, the only option left na say make him go kpai himself. You know Oyibo now, Oyibo small emotional thing, they go kpai themselves. These Nigerian guys, based on say they no know say Oyibo dey like that, they tell am say do it quick and fast. Omo, this guy dey sleep one day. That night, when they dey do investigation, they found out that within the space of when this chat was going on and when the guy kpai himself, na 6 hours. So it means after that chat, e no even take time. The guy parents just dey sleep. They just hear gun sound. Kpa! The guy don kpai himself. They come begin investigation. Na im the thing come turn to government matter o. Government of America come contact government of Nigeria, FBI. They come catch these two people. They come extradite them, carry them go US, sentence them 17 years imprisonment. The other third guy now still dey battle for him life for Nigerian court. Make dem know whether they go still carry am go over there. What am I trying to say? If you support fraud, if you support bad thing, may e come to you and your family. Yes, because I know some of you will come to this comment section now. It is what they did to us. This Oyibo people, this, this, that, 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 that. Just imagine if na your brother, na wetin you go dey think. What if na my brother? What if na my sister? Some of you, the things wey you dey do, you don create problem for yourself and your generation to be born, and e go follow you. Let me just tell you, anything wey you dey do, wey you think say government is not aware, na because say they never put eye for your matter, they go catch you. The day they put eye on you, they go catch you. You think say you smart now? They never catch you because they never think about you. They dey Naija o, they carry them go USA. They go catch you.